Бүгүн өрөгөйдөөх Улуу Кыайыы 76 сылын үөрэ-көтө көрсөбүт. Май тоҕус күнэ, өрөгөйдөөх Улуу Кыайыы күнэ, эйэлээх олоҕу туруулаһан, кырыыстаах өстөөҕү кыдыйан, дьоруойдуу хорсуннук кыайбыт буойуттарга, Кыа хааннаах кыргыстан хаалбакка кыайыыны үлэннэн уһансыбыт тыл ветераннарыгар, сэрии кэмин оҕолоругар билигин тыыннаахтар дьоллоох кэм кэрэһиттэрэ. Өрөгөй үөрүүтүн көрсөр, сүдү дьоммут албан ааттарыгар сүгүрүйэр улуу күммүт. Сэрииттэн кэлбэтэх дьоруойдуу охтубут буойуттарын, Кыайыы өлбөт солдаттарын, умнуллубат сырдык ааттарын чиэстээн, Хатыҥ Арыы нэһилиэгин бука бары дьоно истиҥник эҕэрдэлииллэр. Уруй айхал тыл ветераннарыгар, Улуу Кыайыыны уһансыбыт ветераннарга Уруй айхал! Улуу Кыайыы 76 сылынан Уруй! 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 Убастыбыллаах ветераннар, сэриигэ барбыт биир дойдулаахтарбытын ол ыар сыллары санаан ахтан ааһыаҕыҥ. Биһиги нэһилиэктэн 274 киһи ыҥырыллан сэриигэ барбыта. Онтон 180 киһи кыргыһыы толоонугар геройдуу охтубуттара. Аҕа дойду Улуу сэриитин историятын биһиги көлүөнэ умнар бырааппыт суох. Бу 1418 хонук устата барбыт уот сэрии көлүөнэттэн көлүөнэҕэ тиэрдиллэн умнуллуо суохтаах. Биһиги биир дойдулаахтарбыт дойдуларын туһугар бэриниилээхтик өстөөҕү утары кыргыспыттара. Кинилэри хорсуннарын туоһулуур кинилэр наҕараадалара. Слава орден бастакы иккис үс степеннээх орденынан, ону таһынан За отвагу мэтээлинэн, Кыһыл Сулус орденынан наҕараадаламмыт биһиги ытыктыыр, убаастыыр ветераннарбытыгар, эр хорсун санаалаах саллаат доҕотторбутугар, кыргыһыы хонуутугар охтубут буойуттарбытыгар үйэ саас тухары албан аат, ким да умнуллубат, туох да умнуллубат. Бүгүҥҥү үөрүүлээх бырааһынньыгынан эҕэрдэ тыл этэр Нам улууһа муниципальнай тэриллии баһылыга Слепцов Юрий Иннокентьевич. Убасталлаах ветераннар, күндү биир дойдулаахтарым, Улуу Кыайыы 76 сылынан Нам улууһун дьаһалтатын, улуус депутаттарын сэбиэтин аатыттан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Бу Улуу Кыайыы биһиэхэ ыар сүтүктээх кэлбитэ элбэх буойун сэрии толорон урохтубута элбэх киһи тылга аччыктаан хоргуйан суох буолбута. Ол курдук Нам улууһуттан биир дьиэ кэргэнтэн хастыы да уол оҕо сэриигэ барбыттара. Уон ыалтан биэстии түөртүү уол, 33 ыалтан үс уол, 80 ыалтан иккилии уол барбыттара. 1941 4-2 сыллаахха бары сэрии толоонноругар уһуктубуттара. Хатаҥарыттан, Аппааныттан ини-бии Марковтар, Кыһыл дэриэбинэттэн убайдыы Сиипсэптэр бараннар сэрии толоонугар геройдуу охтубуттар. Биһиги билиҥҥи дьон хаһан да умнуо суохтаахпыт. Бу ыраас халлаан анныгар, сырдык күн анныгар хайдах тоҕо сылдьарбытын, тоҕо биһиги баарбытын, тоҕо биһи тыыннаахпытын, биһигини баар оҥорбут дьоннорбут сэрии толоон олохтубуттарын хаһан да умнуохтаахпыт, курутун өйдүү сытыахтаахпыт. Ытык иэспит буолар биһиги бу өйдөбүлү биһиги эдэр ыччаттарбытыгар тиэрдиэхтээхпит. Ыччаттарга тиэрдэн үйэттэн үйэҕэ Улуу Кыайыы ситимэ быстыбакка бара туруохтаах. Кистэл буотах аан дойдуга билигин бу аан дойду иккис сэриитин токурутуу. Араастаан саҥаттан историяны суруйуу бара турар. Биһиги сэрии хонуутугар охтубут, тыылга охтубут дьоммутун өйдүүрбүтүн тухары, ахтарбытын тухары, саныырбытын тухары история токуруйуо суоҕа, история кырдьыга тахса туруоҕа. Күндү ветераннарбар баҕарабын ис сүрэхпиттэн кытаанах доруобуйаны, этэҥҥэ буолууну, Оҕолор, сиэннэр, хос сиэннэр куруутун үөрдэ, көтүтэ сырыттыннар, өссө да уһуннук, дьоллоохтук олороргутугар баҕарабын. Бырааһынньыгынан барыгытын! Эҕэрдэ тыл барары Хатыҥары нэһилиэгин баһылыгар Иван Дмитриевич Ноговицыҥҥа. Ыам ыйын тоҕус күнэ биһиэхэ барыбытыгар биир саамай ытык өйдөбүллээх уонна улахан суолталаах күн. Бу күн биһиги сэрии толоонугар охтубут биһиэхэ эйэлээх халлааны аҕалаары сырдык тыыннарын толук биэрбит буойуннарбытын Манна тыылга кыайыны уһансыбыт эбээлэрбитин, эһээлэрбитин ытыктыыр уонна ахтар-саныыр уонна махтанар күммүт. Күн-дьыл баран иһэр, көлүөнэттэн көлүөнэ уларыйан иһэр. Ол гынан баран бу улуу кыайыы уонна бу хааннаах Аҕа дойду Улуу сэриитэ сүрэхпитигэр быарбытыгар баар хатанан сылдьар. Билигин билиҥҥи көлүөнэ дьоно биһиги ытык иэспит кэлэр көлүөнэҕэ бу хааннаах сэрии алдьархайын уонна Улуу Кыайыы улуу суолтатын толору уонна сырдыктык киэҥник тарҕатарга сыаллаахпыт, соруктаахпыт. Маннык толкуйтан былырыын Кыайыы 75 сылыгар Кыайыыбыт скверигэр бу сөргүтэр үлэлэр бардылар. Билигин биһиэхэ нэһилиэкпит ортотугар, Аппааны ортотугар общественное пространство баар буолла. Ол курдук манна Кыайыы күнүгэр эрэ киирэр буолбакка эрэ Уусанан күннэтэ дьон, ыччаттар киирэннэр манна сынньанан, сынньалаҥ өттүтүгэр сылдьан таарыччыттан бу мемориальнай өттүтүгэр эмиэ кэлэннэр өрүү бу кыайыны уһансыбыт дьоммутун-сэргэбитин ааттарын, эһээлэрин-эбээлэрин ааттарын өйдүү сырытыннар диэн суолталаах оҥоһулунна. Оннук да бара туруо диэн биһиги эрэллээхпит. Бу сквер манан бүппэт ити солдаппытын эмиэ постаменын үрдэтэр уонна бу ситэрэр үлэлэр уонна көҕөрдүү үлэтэ күүскэ барыахтаахтар диэн уонна онтон атын бөһүөлэктэрбитигэр Кыһыл дэриэбинэ Граф биэрэгэр эмиэ бу курдук тупсаҕай оҥоһулаах сквердэрбитигэр улахан эмиэ реставрация или маннык сөргүтэр үлэлэр барыахтара диэн санаалаахпын. Маны этэн туран, бу скверга бары үлэлэспит дьону-сэргэни, подрядчиктарбытын Соловьев Владислав Никитьевиһи, Петров Николай Николаевиһи, Гуляев Михаилы, бары нэһилиэгим олохтоохторун манна бэйэлэрин кылааттарын уган субботникка кыттан, хаччыларынан эмиэ кылаат уган үлэлэспит дьоммутун, ол үбү түмэ хомуйбут общественниктарбытын, түөлбэлэрбит салайааччыларын, тэрилтэм салайааччыларын өрүү күүс-көмө буолар бары дьоммун сэргэбин. Оскуола оҕолорун уонна студеннар эмиэ үлэлии сылдьыбыттара студент техникум студеннарын түгэнинэн туран барыгытын бу үөрүүлээх түгэҥҥэ махталбын тиэрдэбин баҕарабын. Бүгүн биһиги сквербыт саҥардыллыбыт сквербыт аанын арыйда. Бука бары кэлэн манна Антон сынньаныҥ, кэлэҥҥит дьоҥҥутун ахтын, бу манна оттон кэлэҥҥит сүгүрүйүн дьоҥҥутугар. Уонна оттон бу дэриэбинэбит ортотугар бу бу сир дьон түмсэр, элбэхтэ киирэр-тахсар, көрөр истэр, сынньанар сирэ буоллун диэн баҕа санаалаахпын. Бука барыта кытаанах доруобуйаны, Тус олоххутугар дьолу-саргыны, этэҥҥэ буолуҥ, инникитэ кэскиллээх буолуҥ, өссө төгүл барыгытын бырааһынньыгынан Кыайыы 76 күннэ. Тыл барар хатыҥыры ветераннарын уонна пенсионердарын сэбиэтин председателигэр Оксана Ивановна Лебедеваҕа. Убастабыллаах Хатыҥыры нэһилиэгин олохтоохторо, ытыктыыр, киэн туттар тыыл, үлэ ветераннара, эһигини нэһилиэк ветеран сэбиэтин аатыттан Өрөгөйдөөх Кыайыы күнүнэн итиитик истинник эҕэрдэлиибит! Аҕа дойду Улуу сэриитигэр биһиги биир дойдулаахтарбыт геройдуу охсуспуттара. Хара дьайдаахтары кытта геройдуу охсуспуттара. Фашизм ыар тыыныттан босхолоон эйэлээх олоҕу түстээбиттэригэр кинилэр албан ааттара хаһан да умнуллубат. Биһиги эйэлээх олоххо үөскээбит көлүөнэлэр, өрөгөйдөөх кыайыыны аҕалбыт геройдар албан ааттара хаһан даҕаны умнуллубат. Улуу Кыайыы 76 сыл бэлиэтиир үөрүүлээх күммүтүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит! Баҕарабыт дьоллоох, доруобай, уһун, эйэлээх олоҕу баҕарабыт! Ахтыаҕын сүрэхпит умнубат дириҥ иэйиитинэн күн бүгүн сэрии толоонугар охтубут буойуттары тыыл ыар күннэригэр тыыннара быстыбыт биир дойдулаахтарбытын кэриэстээн сүгүрүйэн тураммыт венок гирлянда дьөрбөлөрүн ууруоҕун. Көҥүл олоҕу көмүскээн, олохторун толук уурбут биһиги чулуу дьоннорбутун биир мүнүүтэ устата сүһүөхпүтүгэр тураммыт кэриэстээн ааһыаҕыҥ. Бу улуу өрөгөйдөөх күн ахтан санаан ааһыах сэрии кэминээҕи ыар сыллары, тыыл ыарахан үлэтин, сэрии тулаайах оҕотун хараҕын уутун, ол оҕолору оонньооботох оҕо саастарын, уоттаах сэрии ыар тыына хара былыт буолан саппыт күннэрин өйдөбүнньүк оҥостон өрүү өйдүү сылдьар иэстээхпит. Биһиги бары киэн туттабыт. Аҕа дойдуну көмүскүүр улуу сэриигэ хорсуннук сэриилэспит биир дойдулаахтарбытынан биһиги үөрэбит, кинилэр сырдык ыралара туолбутунан. Улуу Кыайыы 76 сылынан Уруй-айхал Улуу Кыайыыны уһансыбыт ветераннарга, Уруй-айхал тыл ветераннарыгар, Ура табаарыстар! Ура! Аҕа дойду улуу сэриитигэр тыыннарын толук уурбут хорсун буойуттары, этэҥҥэ тыыннаах эргиллэн кэлэн, эйэлээх олоҕу тутуспут саха ньургун уолаттарын, Үлэ уонна тыыл фронугар хаалан, кыайыы өрөгөйдөөх күнүн чугаһыспыт, бэйэни харыстаммат ыарахан үлэни толорон, тыыннаах хаалыы уһулуччулаах холобурун көрдөрбүт ытык дьоннорбут оҥорбут хорсун быһыылара кэлэр көлүөнэҕэ сырдык өйдөбүл буолан, үйэ-саас тухары киэн туттууннан күндүтүк ааттаныахтара. Мне кажется порою, что солдаты с кровавых не пришедшие с полей и в землю нашу полегли когда-то, а превратились в белых журавлей. Они досыпались времен тех дальних, летят и подают нам голоса. Не потому ль так часто и печально мы замолкаем, глядя в небеса. Летит, летит по небу клин усталый, летит в тумане на исходе дня, и в том строю есть промежуток малый. Быть может, это место для меня. Настанет день и журавлиной стаи, я поплыву в такой же сизой мгле, из-под небес по птичьи окликая всех вас, кого оставили на земле. Мне кажется порою, что солдаты с кровавых не пришедшие с полей и в землю нашу полегли когда-то, а превратились в белых журавлей. Эҕэрдэ буоллун хорсун хоодуот сэрии тыл ветераннарыгар. Эдэр ыччат умнумаҥ, аҕа көлүөнэ толорбут ытык иэһин, үйэттэн үйэҕэ өрө тутан сүрэхпитигэр хатыаҕын, кинилэри өрүү биһиэхэ тыыннаахтар, инники сирдьит буолаллар. Ура табаарыстар! Ура! Күндү табаарыстар, биһиги норуоппут кырдьыктаах дьыала өрөгөйдөөтө, өстөөх үлтүрүлүннэ, кыайыы биһиэнэ буолла диэни киэн туттуунан аан дойдуга иһиллэр гына диэхтэриттэн 76 сыл буолла. Аҕа дойду улуу сэриитин уонна тыл ветераннарын ветераннарыгар үйэ саас тухары албан аат! Улуу Кыайыы 76 сылынан Уруй айхал туругурдун Кыайыы күнэ! Ура табаарыстар! Бырааһынньыгынан күндү ветераннарбыт! Биһиги бары киэн туттабыт Аҕа дойдуну көмүскүүр улуу сэрии фроннарыгар хорсуннук сэриилэспит биир дойдулаах буойуттарбытынан, кинилэр сырдык ыралара туолбутунан үөрэбит. Биһиги хаһан да, биһигини хаһан да хара былыт бүрүйбэтин, күөх халлааммыт өрүү ыраас, сырдык буоллун. Суох буоллун сэрии, баар буоллун эйэ! Тапталлаах Сахабыт сиригэр, киэҥ Наммыт улууһугар, Хатыҥ Арыыбыт нэһилиэгэр чэлгийэ сайдар сайдыы суолун иннибит диэки эрэллээхтик хардыылыыбыт, олохпут уйгутун уһансарбыт, бу буолар кыайыыны аҕалбыт ытык дьоммут туйгун олохторун салгыыта, уостубат дьоллоро биһиги тыыннаах хаалбыттар өлбөт иэспит туолуута. Махтал эйиэхэ, күндү ветераннарбыт! День Победы, как он был от нас далек, как костей потухший таял уголек. Были версты, обгорелые в пыли, этот день мы приближали, как могли. Это День Победы. ночи у мартеновских печей Не смыкала наша Родина очей. Дни и ночи битву трудную вели, Этот день мы приближали, как могли, Этот день победы порохом пропах. Это праздник сединою на висках, Это радость со слезами на глазах. День Победы, День Победы, День Победы. Здравствуй, мама, возвратились мы не все, Босиком мы пробежаться по росе. Пол Европы прошагали, пол земли, Этот день мы приближали, как могли, Этот день победы порохом пропах. Это праздник сединою на висках, Это радость со слезами на глазах. День Победы, День Победы, День Победы. Кыайыы күнүнэн, ыамыйан тубус күнэ. Саан хайыны. Кыайыы өрөгөй күнэ. Кыайыы улуу күнэ. Кыайыы аймах умнубат күнэ. Баран баран төннүбэтэхтэрэ. Биһиги уланыгар билигин эдэр дьоммут. Дьоммутун сэргэбитин сэмиир саныы, араҥаччылыы, өйдүү дьаллар. Инникитин даҕаны олохпут тустан иһиэҕэ. Уонна эдэр ыччаттарга баҕарыам этэ бу кыайыы күнүгэр барыгытыгар үчүгэй үөрэҕи, үчүгэй үлэни, үчүгэй дьоллоох, байылыат уһун олохтоох дьон буоларгытыгар. Бу биһиги сэрии оҕолоро эрэйдээхтэр аҕыйах хааллыбыт. Онуоха аатар ыарыыбыт мэһэйдээн биирдии-биирдии сылдьабыт. Урут маны тоҕус толор киһи буолар этэ. Холобур, бу манна үөрүү-көтүү бөҕө, ыһыы-хаһыы бөҕө, ураа бөҕө буолаллар этэ. Түөлбэ-түөлбэнэн күрэхтэһэн. Билигин бу оҕотоон кэлэн турабыт. Сорох табаарыстарым барбыттара ол курдук. Сорохторум атыырга барбыттара. Ол да буоллар дьаһанаабын түһэрбэппин. Дьиэбэр ыһыл-эмэн дьыбыаларан баран кыайыы күнэ диэн ааттааммын бу кэлэн биһиги олохпутугар толук бэйэлэрин эдэр ыччаттар, орто саастаах дьоннор, аҕа саастаах дьоннор бары толук биэрбиттэрэ биһиги туспутугар. Биһиги наһаа үчүгэй олоххо олорон кэллибит кырдьаҕастар дьиҥинэн. Онтон бу Эдэр ыччаттарбыт биһи курдук үчүгэй олоххо, өссө үчүгэй олоххо бу сүүрбэ үйэҕэ олорон бараллара буоллар диэн баҕа санаалаахпын. Чэ, тугу элбэҕи кэпсиэбин кыдьаҕас аҕалан биэстээмээхин. Оҕолорбор, ыччаттарбар, дьоммор-сэргэбэр, бар дьоммор саха дьонугар бүтүннүүтүгэр үчүгэй доруобуйаны, уһун-уһун дьоллоох олоҕу уонна байылыат олоҕу уонна саамай главное этэҥҥэ буолуу, кытаанах доруобуйаны. Дьэ биһиги дойдубутугар алмаас оҕо баар, көмүс оҕо баар. Алмаас курдук кытаанах доруобуйаны барыгытыгар баҕарабын. Уруй, уруй, уруй буоллун Кыайыы күнэ. Кыайыы күнэ, өрөгөй күнэ, Кыайыы күнэ, үөрүү күнэ, Кыайыы күнэ, барыбыт күүппүт. Күүппүт кэммит күммүт Кыайыы күнэ уруй, уруй, уруй! Иван Дмитриевич Ноговицыҥҥа. Ыам ыйын тохсус күнэ биһиэхэ барыбытыгар бэлиэ күн, ытык күн. Ол курдук биһиги бүгүн сэрии толоонугар биһиэхэ сырдык эйэлээх халлаан аҕалаары охтубут, олохторун толук биэрбит буойуттарбытын уонна тыылга ыраах бу Саха сиригэр эмиэ тыылга кыайыыны уһансыбыт эбээлэрбитин, эһээлэрбитин ханыыр, махтанар, ытыктыыр күммүт. Күн-дьыл ааһан иһэр, сыл-хонук ааһан иһэр, көлүөнэттэн көлүөнэ уларыйан иһэр. Билигин биһиги ытык иэспит буолар бу уоттаах сэрии алдьархайын уонна кыайыы үрдүк суолтатын үүнэр көлүөнэҕэ, кэлэр көлүөнэҕэ киэҥник уонна кырдьыктаахтык тиэрдэрбитигэр диэн. Ол сыалтан биһиги бу маннык Кыайыы күнүн киэҥник дойдубут үрдүнэн күүскэ бэлиэтиибит. Сылтан сыл аайы саҥа бу тыылга уонна сэрии толоону сүппүт дьону, өлбүт, сүппүт дьону ааттарын-суолларын булан эбии умнубат курдук өссө хаҥатан иһиэхтээх. Саҥаттан саҥа материал көстөн иһиэхтээх уонна оттон нэһилиэктэрбитигэр кыайыы туох кыайыыны хаамай оттон бэлиэтиир сирбит сирдэрбит бу сквердэрбит буолаллар. Бу Хатыҥ Арыыга Аппааныга быйыл сквер оҥоһуллан кэҥэтэн реставрацията бүттэ. Ол курдук кэлин сылларга Гра биэригэр уонна Кыһыл дэриэбинэҕэ эмиэ бу сквердэрбитин саҥардарга дьоннорбут ааттарын ааттыы турар курдук уонна оттон бу маны наар Улуу Кыайыыны наар саныы умнубакка ахта саныы сылдьарбытыгар, киэн тутта сылдьарбытыгар аналлаах сирдэрбитин көрө-истэ сылдьыахтаахпыт. Маны этэн туран, бука барыгытыгар кытаанах доруобуйаны баҕарабын. Бу сирдээҕи олоххо эйэни, дьолу-саргыны уонна оттон инникибит кэскиллээх буоллун. Бука барыгытын өссө биирдэ Улуу Кыайыынан, Кыайыы 76 ылына. Күндү Кыһыл Дириэн олохтоохторо, ыалдьыттара, эһигини бу бүгүҥҥү үөрүүлээх күнүнэн, Кыайыы күнүнэн итиитик истинник Кыһыл Дириэнтээҕи ветеран советын аатыттан эҕэрдэлиибин. Бу күн биһиги олохпутугар улахан сүҥкэн суолталаах күн. Бу күнү биһиги сүгүрүйэн тураммыт аныыбыт биһиги эһээлэрбитигэр, аҕаларбытыгар, сэрии толоонуттан төннүбэтэх аҕалар дьоннорбутугар, кинилэр олохторун толук ууран биһиги бу күҥҥэ тиийэн кэлбиппитигэр махтанабыт. Эһиэхэ баҕарабыт бу сааскы күн Сааскы бырааһынньык эһиэхэ аҕаллын, үрдүк үөрүүнү, чаҕылхай күнү, ыраас халлааны уонна чэгиэн доруобай буолуҥ. Үчүгэй. Аны маны ылыахха соппутун соппутун ылыахха. Олох кэһэттии чыкыһыллар. Тоқтоото минута молчания. Подкави хатади. Гаврил Семенович, Мария Петровна иккистээн эттэриэхэ уонна иккистээн Эмиэ манна тиийиккэ махадра фону сүүбаа курдук көрдө. Анда. Күндү Кыһыл Дэриэбинэ олохтоохторо уонна ыалдьыттар. Эһигитини Кыһыл Дэриэбинэтээҕи ветеран советын аатыттан бу бүгүҥҥү үөрүүлээх күнүнэн Итиитик истинник эҕэрдэлиибин. Бу күн биһиэхэ Россия үрдүнэн үрдүк улахан сабыдыаллаах күн. Бу күнү биһиэхэ аҕалбыттара биһиги эһээлэрбит, аҕаларбыт, сэрии толоонтон кэлбэтэх буойуттарбыт. Бу күҥҥэ биһиги кинилэри сүгүрүйэн тураммыт итиитик истинник махтанабыт, кинилэргэ улаханнык сүгүрүйэбит. Бу күнү кинилэр аҕалбатахтара буоллар биһиги бу курдук ыраас халлаан анныгар, чаҕылхай күн анныгар олорботохпут буолуо. Эһиэхэ баҕарабын бүгүн чэгиэн доруобуйаны, этэҥҥэ буолууну. Убаастабыллаах ветераннар, убаастабыллаах Кыһыл Дэриэбинэ олохтоохторо, бука барыгытын Хатыҥ Арыы администрациятын аатыттан, Хатыҥ Арыы дьонун-сэргэтин общественнай аатыттан бу үөрүүлээх, бу саамай бэлиэ суолталаах күммүтүнэн Улуу Кыайыы 76 сылынан ыам ыйын 9 күнүнэн барыгытын итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибин. Бу үрдүк суолталаах биһиэхэ күн буолар хас биирдиибитигэр. Бүгүн биһиги сэрии толоонугар биһиги эйэлээх халлааҥҥа олорорбут туһугар олохторун толук уурбут буойуннарбытын уонна бу тыылга кыайаны уһансыбыт, үлэлээн-хамсаан оҕо сааһы билбэккэ ааспыт үрүҥ харахтарын өрө көрбөккө күүскэ үлэлээбит дьоммутун-сэргэбитин ахтабыт. Күннэр, дьыллар ааһан иһэллэр, көлүөнэттэн көлүөнэ уларыйан иһэр. Ол гынан баран биһиэхэ бу Улуу Кыайыыбыт сүрэхпитигэр-быарбытыгар син биир баар. Бу кыайыы уонна бу хааннаах сэрии содулун биһиги барытын оҕолорбутугар, сиэннэрбитигэр тиэрдэн иһиэхтээхпит диэн биһиги көлүөнэ ытык иэспит. Бу ыалтан биһиги маннык толкуйтан биһиги бу нэһилиэкпитигэр баар сквердарбытыгар саҥардар үлэлэри ыытан иһиэхтээхпит. Ол курдук Аппааныга быйыл Кыайыы 75 сылыгар оҥоһуллан оттон саҕаланан министерство тыа хаһаайыстыба министерствотынан чэрчитинэн программа поддержки местных инициатив нөҥүө оҥоһуллубут сквербыт бу бүгүн оҥоһуллан бүтэн киэҥ аанын арыйда диэххэйин. Ол курдук ол сквергэ мемориальнай эрэ буолбакка ынньанар түтүөр эмиэ зона отдыха тэрилиннэ нэһилиэкпит ортотугар. Оннуттан ыччаттар, дьон-сэргэ кэлэн бу Кыайыы күнүгэр эрэ буолбакка күннэтэ киирэн ынньанан уонна таарыччы мемориальнай өттүтүн көрөн эмиэ дьонун-сэргэтин урут биһиэхэ бу кыайыыны уһансыбыт дьоммут аатын-суолун билгиннэр, көрдүннэр уонна сүгүрүйдүннэр диэн сыаллаах арылынна. Ол курдук үлэ алгыы бара туруо диэн этиилээхпит. Ол курдук мына Кыһыл дэриэбинэҕэ Граф биэригэр эмиэ кыайыы сквердэригэр сөргүтүн үлэлэрэ барыахтара. Барыгытыгар кытаанах доруобуйаны, этэҥҥэ буолууну, тус олоххото дьолу-саргыны, иннигэ кэскили. Кыайыы күнүнэн!